ਦਾ ਨਿੱਘ ਮਾਣ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਰਸਾ ਪੰਜਾਬ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਖਾਲਸਾ ਦਰਬਾਰ ਅਤੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਆਪਣੇ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਤੋਂ 25 ਤਰੀਕ ਦਿਨ ਸੋਮਵਾਰ ਤੋਂ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਆਰੰਭ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਭੋਗ 31 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਇਸੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਪਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਖਾਲਸਾ ਦਰਬਾਰ ਦੀ 5ਵੀਂ ਵਰ੍ਹੇਗੰਢ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਹਨ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਸੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਉਲੀਕਾਂਗੇ। ਉਹਦਾ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਵੇਰਵਾ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਮੋਰਲੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੇ 25 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 31 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਹੁਮ ਹੁਮਾ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ। ਹਰ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਸੈਚਰਡੇ ਸੰਡੇ ਲੰਗਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਪਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਰੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਲਪ ਕਰਾਇਆ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਐਤਵਾਰ ਸਵੇਰੇ 7 ਵਜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਪਕਾਉਣੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਦੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਦਾ ਲੰਗਰ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਕਾ ਕੇ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਕਰ ਲਈਦਾ। ਅਤੇ ਪਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅੱਜ 3-4 ਕੀ ਭੈਣਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਪਕਾ ਲਈਆਂ, ਪਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰਨ ਦਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿੰਨੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਬੈਠਿਆ ਕਰੀਏ। ਅਤੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਫਿਰ ਆਪਣਾ 5 ਮਈ ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਸੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਆ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਕਾਫੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਹੈ ਉਹਦੀ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਪਾਲਕੀ ਸਜਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸੁਝਾਅ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੀ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸੰਪਰਕ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। 506 875 43 17, 506 447 1699 ਅਤੇ 1888 253 54 ਮੈਂ ਜੀ ਗਲਤ ਨਾਮ ਵੈਸੇ 1888 AK26 ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆ ਟੋਲ ਫ੍ਰੀ ਨੰਬਰ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਲਾਈਵ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਲ ਓਵਰ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਵੀ ਸੁਝਾਅ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਨੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਸੰਪਰਕ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਬਾਕੀ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਖਾਲਸਾ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਈਮੇਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ atlantic khalsa darbar@gmail.com ਹੈਗਾ ਆ। ਬਾਕੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਫੂਡ ਬੈਂਕ ਅਤੇ ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਆਪਣਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਆ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾ ਕੇ ਵੀਕਐਂਡ ਦੇ ਉੱਪਰ 10 ਤੋਂ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਵੀਕ ਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਬਣਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਆ। ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਮੈਡੀਕਲ ਅਸਿਸਟੈਂਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕਾਸਟ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇਹ ਕਾਰਜ ਆਰੰਭਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾਵਾਂ
ਖਾਲਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੂਚਨਾ ਆਪਾਂ ਦੇਣੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਇਸ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਜਿਸ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਘੰਟੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਲੱਗ ਕੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਵੀ ਮਿਲਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਗਾਰਡਨ ਸੈਂਟਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਕਰਿਆ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਫੂਡ ਬੈਂਕ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਫੂਡ ਜਿਹੜਾ ਗਰੋ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਸਕੀਏ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਤਿੰਨਾਂ ਜਣਿਆਂ ਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਵਿਰਸਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਵਤਲਾ ਭਲਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਅਤੇ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਖਾਲਸਾ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਸਮੂਹ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਐਗਰੀ ਹੋਏ ਆ। ਉਹ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਦੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਗਾਰਡਨ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਪਰ 18 ਨੰਬਰ ਆ ਜੇਨ ਸਟਰੀਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਕ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੀ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਆਪਣੀ 8 ਕਿੱਲੇ। ਉੱਥੇ ਉਹ ਸਾਰਾ 8 ਕਿੱਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨਾ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਕੁ ਸੈਂਪਲ ਜਿੱਦਾਂ ਸੌ ਦੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਸੈਂਪਲ ਆ ਉਹ ਕਰਾ ਕੇ ਲਏ ਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਰ ਲਿਆ ਆ। ਕੁਛ ਕੁ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਰਾ ਲੈਣਗੇ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀ ਸਾਰੀ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਕਾਰਜ ਜਿਹੜਾ ਆ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਪ ਚੱਲ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ ਹੀ ਗੇਟਾਂ ਦੀ ਮੂਹਰੇ ਸੇਵਾ ਲਈ ਹੋ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਗੇਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣੇ ਆ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਆ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੈਪਲੇ ਸਿਟੀ ਤੋਂ ਅਤੇ ਸ਼ੇਡੀਐਕ ਤੋਂ ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਆਪਣੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਡਿਕਸ਼ਨ ਬਣਦੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲਈਆਂ ਆ ਉਹ ਕੀਤੀਆਂ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੇ ਉਹ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਰਡਨ ਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਖਾਲਸਾ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਈਮੇਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਦੱਸਿਆ ਤੋਂ 506 875 43 17 506 447 199 ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਪਣਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਅਤੇ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲਿਖ ਕੇ ਟੈਕਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲੈਣੀਆਂ ਹੋਣ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨਾਓ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਸੇ ਵੈਲਕਮ ਮਿਸਟਰ Shediac brother. He can explain you about the community garden and now brother Mr. Shediac. Okay. Thank you very much for having me. This is only my third time here, but I want to extend so many thanks for the hospitality that you've given to me. I came here as a stranger and I was welcomed very openly. I was here with my children last week and it was really amazing to be here with them. So I don't speak Punjabi, so I don't know what Bert just said, but I'm going to tell you a little bit about our community garden that we're planning. I'm going to tell you a little bit about the story, and I'm going to try not to take more than 10 minutes of your time if I can. I'm going to tell you the end of the story first, so it makes a little more sense. It's easier to understand, and you're not a bit confused about why I'm even up here with this strange person. So,
So the beginning of this story starts here with this. This is some soil that I got over from your tent where you serve Vanguard. And the reason that this is the start of the story is because it's where everything comes from. It's where all of our life comes from. It's where our children are from originally. And it's said, there's a saying that whatever reverence and respect you give unto your children, you should certainly give unto the mother. So this is mother to us all. This is Vanguard, and this is mother of Shediac. So this is where all these things begin. And without it, we can't be here. So in the beginning of the story, there's three things that we need every day to survive, and that's oxygen, water, and food. And that third one comes from here. Now, for some reason, we think that access to air and water every day is right and good. But for some reason, with soil, also necessary for us all, we have boundaries and put people's names on it and keep people from having access to this miracle. And so I guess that's why I'm here. I've been a farmer I started growing about 25 years ago. I've been growing food in a lot of different avenues as my own business and community gardens and as a manager of a nonprofit farm, kind of like what we're going to hopefully be organizing. And if there's one thing that I can take away, the most important thing that I've learned, because sometimes I feel that the farm weeds and the hoes are cultivating and teaching me more than I'm doing things with the garden. It's that if you work hard with an honest heart, with the intention to give back to your community and your planet and your children, if you work as hard as you can, especially if you do that work with community and with intention and with honesty, at the end of the day, you feel all right. You feel good. You feel like you've done your part. And that it's enough. We've done enough. And I think that in a lot of ways, that's all we can hope for, is to just, at the end of the day, know we've done our part for our community, honestly and with intention. So, I've been coming here actually for years, which is strange. I only actually met you a couple days ago. But I've stood in these fields probably 50 times. I've come here and wondered, if these are the people who would maybe want to commit to an issue or a program like this. And as I started to read more about Sikhism and your history, as I was going to approach Berkeley for this program, everything seemed to be right. Everything that I read about the history of Sikhism and the pillars of Sikhism seemed to match exactly the type of project that I was looking to engage in. So, Burke has informed me that Sikh people seem to have three communities: your biological community that we all have, and your family of honest workers, and then your greater community at large. So I'm hoping with this project, and we're going to start this year, but keep in mind we do need to have patience and work with the seasons. Of course, it's still a lot of work. But I'm here to hopefully create that second family for me a little bit, that community that I'm looking for, and in turn in this project we can hopefully work together and make a really difference in giving back for this community and your food bank and that greater community at large. So this year, if I can propose, we're going to do 4 projects this year. Is it okay to write? Yeah.
Okay, so these are the 4 projects. They're very modest. One is called the Human Green Project. And these first 2 are on the farm and what we'll be growing this year. And the reason for our reasons is that they're the safest and most reliable and what we can get the most out of. So growing greens and growing beans, these first 2, the Human Bean Project and Gone Greens, will be what we're going to be working here to get directly back to the kitchen here and to the food bank. And then the next 2 projects in a month or 2, they're called the Greater Greens and the Food Not Bombs Project. And this is going to be, it has to do with bringing food out of our community, out of this community into the greater community at large. So this one is in a month or 2, we're going to be starting a program to hopefully get other people building gardens in their backyard. And this one will be bringing the idea of Vanguard right down to downtown Moncton. So, I guess in order to do this, I'm going to need a little bit of help. So I'm going to be asking the community for like 5 members or so to come give us a hand. So like any other project, we're going to need, and you're welcome to approach us after this to register your volunteer enthusiasm. We need a secretary. We need a treasurer. There's already grants and whatnot being written in order to fund some of these projects, so we need someone to handle some funds. We need a volunteer coordinator. And we need a social media and advertising person. So if you think you'd be interested in any of these things, I would be really encouraged if you wanted to come up and offer your volunteer time. So I don't know what else to say other than that. Yeah, and I guess in terms of when we're starting, we have a sod right now. There's grass growing everywhere, so we have to break that up. So we're thinking somewhere around the end of April when the ground dries a little bit. As I mentioned before, we're going to be planting a lot of beans and a lot of greens. We have to do it slow and a little bit safe because this isn't naturally the way you would go about it doing it this quickly. You usually plow the year before and whatnot. So we could run into a lot of cross things with just words and bugs that are in the sods. This is practically gardening and farming details. So yeah, we're going to be starting. We're going to need what at the time? Yeah, I guess we're going to be coming to ask her at the time. Yeah. Okay, that's all I have. Thank you for your time. जिस तरह इन्होंने समझाया है तो उस हिसाब से अपना करना इन्होंने वैसे जो लेके आए थे जदन फर्स्ट डे किया था इन्होंने बड़ी वैसे स्टडी करके लेके आए थे लैटर असीं सोशल मीडिया ते पावांगे 1-2 दिनों के सारा ते ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ गुरु नानक देव जी के जान के टाइम ते जब उन्होंने खेतीबाड़ी की तो इन्हों मेन मकसद जोड़ा गिरत करनी वंड छकना नाम जपना राइट ये 3 प्रिंसिपल मेन जोड़े लैके आ इन्होंने ये काम शुरू किया है ताकि आप अपने वास्ते सोचने वाली गल है कि जिदा बाहरिया कम्यूनिटियां ਜਿਹੜੀਆਂ हैं वो भी धन धन श्री गुरु नानक देव जी के सिद्धांतां नूं फॉलो कर रही हैं तो आपां नूं वध चढ़ के इन्हां दा हिस्सा बनना चाहिए कि जे फर्ज कर लो कि कोई इदां आके आपां कहंदा है भी कोई असीं गार्डनिंग कर रहे हैं जां इदां करना कोई भी जिहड़ा कोई
फूड बैंक वास्ते या किसी किस्म के फूड के वास्ते आप जोड़ा भी हेल्प करनी चाहिए सारी कम्यूनिटी ये सारी कम्यूनिटी का एक किस्म का कोई टामा टामा बनाता है कि किसी के कल्चर को किसी की कम्यूनिटी को किसी के धर्म को समझण ते योग हो इत्थे ऐसे एरिया सो फार मेरे को अजे 3 तो 4 बंदे जोड़े वो मिले जिन्होंने जान के एक कार्य अर्पण के लिए सानू किया है बाकी 2-3 ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੋਈ ਕੈਪੀਟਲ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਕੈਲੂਨ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਇਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਿਆਲ ਸ਼ਾਇਦ ਮੌਪਰ ਤੋਂ ਜਾਂ ਸ਼ਰੀਅਕ ਤੋਂ ਐਸੇ ਏਰੀਏ ਤੋਂ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਜੀ ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਮਿਲਿਆ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵੀ गौरमेंट की ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੈਲਪ ਕਰੂਗੀ ਤੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਬੀਜਣੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹਦੀ ਲਾਗਤ ਤੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚਾ ਆਊਗਾ ਤੇ ਉਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਥੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਦਿੰਦੀ ਆ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰਕੇ ਇਹ ਆਪੇ ਹੀ ਕਰਾਉਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਫਾਰਮਰਸ ਆ ਤੇ बाकी आपू चाहिए कि आप इन्हों साथ दईए सारे जने वलंटियर वर्ग जोड़ा है वो इन्हों रल के इतने करिए कि आप अप्रैल के एंड बार करके सारी लैंड जी आप क्लीयर करके इन्होंने सपोर्ट कर देनी है फिर देखते की करते आप मौका देना चाहिए सब तो वड्डी गल ये कि जी कि इन्होंने भाजी गुरु नानक देव जी के खालसे अंडरस्टैंड किया किरत करनी नाम जपना वंड छकना इस हिसाब को जोड़ा इन्होंने अंडरस्टैंड करके पहला असीं इत्थे बड़ियां मुसीबतां झल्लियां जिस दिन गुरुद्वारा साहब ओपन होना सी इत्थे जां आपां लैंड आप लैनी सी या होर कई काम सीगे इत्थे ब्रेक इन भी 1-2 वारी होई आ होर भी कई कुछ होया कुछ अपनी कम्यूनिटी च होया कुछ इन्हां दी कम्यूनिटी च होया पर जाके सारिਆਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਜੋ ਕੰਮ ਜੋ ਸੇਵਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੌਂਪੀ ਉਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪੇ ਲੈ ਰਹੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਈਏ ਦੇਖੀਏ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿਹੜਾ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੇ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਜਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮਈ ਦੇ ਬਿਗਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਬਾਅਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਿਸਾਬ ਪਾਈਏ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵਰਕ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਕਰੀਏ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਨਾਂ ਘਾਲ ਦੇਣ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੋਟ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਾ ਲਈਏ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਪੂਰੇ ਹੋਣ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਮਿਲਣਾ ਉਹ ਹਰ ਥਾਂ 'ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ कोई होर इमीग्रेशन के काम हो सिटीजनशिप लेने या कोई होर भी किसी किस्म का भी है ये बहुत फायदे होंगे हर एक चीज़ का करके आपको फायदा है क्यों ना आप उठाइए जे अपने नाल बाहर कम्यूनिटी आके रल के आपको फायदा होना चाहिए तो बाकी जो प्रोग्राम मैं तुम दसे दिता 25 तरीक तो लैके 31 तरीक तक सहज पाठ आरंभ होने ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆ ਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਇਸ ਕਾਰਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਰਨੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਣਾ ਬਾਕੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪੇ ਜਾਣੀ ਜਾਣਿਆ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਲੈਣੀ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਤੇ बाकी मैं ब्रदर शेर का बहुत बहुत धन्यवाद करना कि इन्होंने आके जी अपनी स्टेटमेंट सारी रखी है तो इन्होंने अपने काम जो है वो शुरू कर दिते कर रहे हैं वंस अगेन थैंक्स फॉर मिस्टर शेर फॉर कमिंग एंड एक्सप्लेनिंग टू द कम्युनिटी